Tũvikĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 30 mweinĩ wa 8 mwaka wa 2025. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩnaũthokya. Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Joyce Kamene Kasembi, nĩwakũlya atongoi onthe ma kaunti ya Masakũ kũũngama vamwe na kũleana na ĩtambya ya kũthoow'a kwa itheka vamwe na kambuni wa East Africa Portland, ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavuko, aiweta kana ve na mũvango wa silikalĩ nene kũthoosya kĩtheka kĩu vatanĩ wa kũuna imwe sya itonga na kũtia ene nthĩ ũnyamaonĩ, kĩndũ kĩla atongoi maĩlĩte kũleana nakyo. Ĩngĩ Kamene nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto amine ngusanĩsyo isu, aiweta kana yu kĩlungu kĩnene kya kĩtheka kĩu kya Portland nĩkĩminĩte kũng'ewa nĩ itonga isu, na silikalĩ yĩoneka ĩteenda kwĩkonia o na vanini kũtetea ene nthĩ, ũndũ ũla wĩ na ũthatu na kĩmako kĩnene. Wenye hiyo mashamba. Kweli hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Na ndikũlya tati atongoi ma Ũkamba. Portland ĩya thesĩ ũtw'ĩkĩka ĩyai, na nũndũ nĩtwĩsĩ ala meenda ũthooa na sarakasi ila syĩvo, nyie nĩsĩ ona kizazi kitũ kĩkatũumanĩa. Nũndũ taĩva Portland ĩya ĩnenganwe. Na nyie nĩasyo kuma gavana, nũndũ ĩwe mũsumbĩ wa kũũ kwitũ Ũkamba wa Masakũ, kũivika seneta na ajumbe onthe, no mbaka tũkĩle twasye no to Portland being sold. Ũmũnthĩ ũyũ nĩasya kĩtheka kitũ kĩla kĩ vaa kya Portland kĩna more than 5 billion Kenya shillings. Nũndũ nĩnĩsĩ twĩnĩa not less than 250,000 acres. Tĩlekya sina mũndũ ũmwe itw'ĩke ĩ kambuni ĩmwe ĩnathooiw'e twakalatwa, mimi nitasema shame on us. Lakini nĩngũkĩlaa nĩneene, nũndũ ona ĩla kĩndũ kĩu kĩnaetiwe vaya komitiinĩ, nĩnĩnakĩneeneie na namea ole wenyu. Na will not sit tight tweteele tone tĩivungwa. Na no mbaka tũneene. Nĩtoonie ĩla Adani yatwaiwe vaya airport, mayenda ũthooa, andũ mayaneenie. Anene maeka, twakilĩĩlya kĩĩ, nĩtũũvenwa kĩla kitũ, gold ĩla ĩtiele kũũ kwitũ Masakũ itapotea. I've never seen greed like the one I'm seeing in this regime now. And I just want to remind them, all this that you want to grab so much, that you want to make our people suffer this much, because everything has gone up na hakuna kitu ingine munaangalia, ni kunyakua A, kunyakua B. Kenya Pipeline munataka, Portland munataka, ile ingine mumechukua, SHA mumetoa na 104 billion. There is a time for everything. But I can assure you, one time you will pay for it. And the people who will inherit all this, your children ama their generation, will never know peace. Mark that and put that in mind, because people will not suffer because of you. MCA wa Mutha Dominic Mwamisi nĩwaweta no mũvaka sukulu wa mũsingi wa Kyeni ũla wĩ wodinĩ ũsu na wavingiwe mwakanĩ wa 2019 kumana na ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩu ũvingũwe ĩngĩ mwakanĩ ũyũ nĩ kana amanyĩw'a maeke kũnyamaa nĩ vandũ va kũsomea. Vala ĩngĩ wakonany'a maovisa ma ũseseei kuma kĩsionĩ kya Mutha na kwosa ĩvaki kuma kwĩ aĩthi ma ngamĩle na kũlea kũũngama na ũla ũw'o kũtetea Akamba ala me mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. Weetwa Kyeni. Kyeni, vaa ve syĩndũ syeekĩkie, na nĩsyo ũkwona ene nthĩ aa makwĩĩa. Methĩĩtwe na kĩĩo kingĩ. Sukulu ya Kyeni yavingũiwe 1972, officially 1976. The so-called South Kitui Game Reserve was gazetted in 1978. Na andũ aa maĩsa kwĩwa ĩ, umeiva no, in reality, vai mũndũ waaĩtwa akĩwa vaa ve South Kitui Game Reserve ĩkĩtwa va, mesie kwĩwa nĩvaumaalũke. Kwambĩa mwei ũno twendete wa kenda, kwambĩa taliki 15, andũ aa nenda kĩla mũndũ asyoke mũũndanĩ wake. Nũndũ ala mekalaa vaa nĩ kw'o, naitũ tũsyoke kĩthekanĩ kitũ, twendee na maisha maitũ. Hello? Na DCI ma Kitui County na Mũtomo, nũndũ nĩmo methĩĩtwe me na thĩna na kũthĩny'a andũ maitũ. Mathi vaya methukĩĩsya Asomali elĩ atatũ, makĩwa ngany'a no wĩka, aya matw'ĩkie nĩ tamo DCI maku. Nĩ kũnengwa mbesa? Alo? Nĩ kũnengwa kyaũ? Hii kitu itakoma, na nawaambia hii kitu itakoma. Na hii kitu itakoma. Ũvoo wa andũ kwĩsĩla vaa methi kwosa mbesa vaa methi ma ngamĩla, hiyo itaisha. Na itaisha. Alo? Twakwatie uhuru 1963, na ndikwĩkwatya, na ndikwona kĩla kĩtonya ũtuma ũmũnthĩ 2025, mwana wa mũtha kana kĩveti kya mũtha na mũtumĩa wa mũtha alũngĩtwe mũsyĩ, na mũsyĩ wake ũkavĩvw'a, ũkethĩa family nĩyananga. Hiyo haitawezekana. These people have cried for peace for so long. And I want to repeat, hello? I want to repeat, these people have cried for peace for the longest time. This is 2025, and this is the last year, the final year that we are going to cry for peace. We want to be told, either twĩ ithyoka, twĩkale twĩ ithyoka, twĩtetee, tũmanye ũndũ tũkenda, twendete na mbee. Silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũiiti nĩyendeka kũĩkĩĩthya walany'o wa ũiiti wa ngalama ya nthĩ wa SHA nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata ũiiti nesa, na kwa kwĩthĩwa mũvango wĩna ũtethyo mũnene yĩla awau matambũka sivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Doctor Emmanuel Nyenze Mũindi, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa metho, aineenea kũũya Tala Hospital, vala wamathuthya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ungu wa SHA, na ĩngĩ kwĩthĩwa maitambũka kũthũimwa ũima woo wa mwĩĩ kĩla ĩvinda ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ũima wake wa mwĩĩ na kwambĩĩa ũiiti tene kwa ala mena mowau kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ mũno mũno awau ma metho, tũendee na operations sya metho, na andũ ala mena thĩna sya metho kĩvathũkany'o maendee na kũiitwa. Kĩla ndonya ũweta nĩ kana nĩtũendee na ĩseso yĩĩ, na nũseo wĩsa ĩthĩa andũ nĩmaendeea na kwĩtha marejistĩte SHA, na tũikũlya serikali ĩtonya ũtetheesya maũndũ ma SHA wĩthĩa nĩmaaĩla, nũndũ andũ aingĩ makatonya ĩtha, maketia ĩtha maitetheka mũno ũiitinĩ. Ala mena insurance, mena SHA, nĩmatonya ĩtha maketia ĩtha maitetheka mũno. Kwoou nũseo wĩsa ĩthĩa maũndũ ma SHA nĩmaaĩla, na wĩsa ĩthĩa andũ ala awau ala mena metha mayenda ũiiti kana metha mayenda benefit through kwĩsĩla insurance ĩsu, nĩmetha matonya ũtetheka, nũndũ insurance ĩsu nĩyo ĩtonya ũtethya andũ ma kũũ. Aingĩ maitonya ũkwata mbesa sya kũĩva insurance ila ingĩ sya mbesa mbingĩ, aingĩ, lakini no matonya kwĩtha mena ũkwati ũtonya kwĩanĩĩa SHA. Kwoou kwakwa ndonya ũkũlya, nĩwĩsa ĩthĩa services through SHA nĩsyetha syaaĩlw'a o ũndũ vaĩlĩte. Kĩla ndonya ũtavya ene nthĩ nĩ kana mathĩna ma metho maendee na kwingĩva, na nũseo andũ methe matonya kũsiw'a. Wona mũndũ ainyamaaw'a nĩ thĩna wa metho kana weetha na kathĩna ka metho, nũseo ũkaĩ sivitalĩ ũkasiw'a nĩ ndakĩtalĩ ila syĩvo sya metho, ũte kwĩsĩla, ũte kũũa ndawa direct kuma kũla kwĩ pharmacist. Kĩla twĩsĩte kwĩthĩa nĩ kana service sya metho ti mbingĩ mũno mũno kũu Ũkambanĩ, na mandakĩtalĩ na sivitalĩ mbingĩ ina ũtw'ĩka mũseo wa kũiita ũwau wa metho. Nĩkyo kĩtumi sivitalĩ ta Max Vision Clinic kuma Ilovi na Tala Hospital mena ngwatanĩo kwĩsĩthĩa service isu syavika kũu. Kĩla ndonya ũthuthya ene nthĩ nĩ kana meew'a kĩndũ ta kĩkĩ kana ĩseso ta yĩĩ ya ũsisya mowau ta ma metho meyumĩlye kwa wingĩ, nũndũ vau nĩvo matonya ũtethekea. Nĩvo mũndũ ena thĩna wowote, nĩvo metho maikwona nthĩ nesa, nũseo wĩsĩthĩa mũndũ nĩwamina kwoneka, kana nembwa ĩw'a mena mayalya, kana maketha me matunĩ, wĩsĩthĩa nĩmamina kwoneka, wĩsĩthĩa thĩna ũla wĩvo nĩwooneka. Nũndũ saa ingĩ mathĩna angĩ wonaa andũ maaie metho, methaa kĩndũ kyambĩĩe keo kathĩna kanini na mavũthĩĩsya na maema ũthi sivitalĩ kana maema ũthi ũiitinĩ, na ĩtina metho mayĩsa kũete thĩna. Kwoou ti ũseo kũsyaĩĩsya thĩna wowote, nembwa wĩna thĩna wa metho kana o maũwau ala angĩ, nũseo wĩsĩthĩa nĩwembwa wĩw'a wĩna thĩna wĩ vandũ. Ndũkasyaĩĩsye, nũndũ kĩndũ kĩla, mathĩna ala maingĩ manene mambĩĩaa o ta kathĩna kanini. Andũ ala mena mathĩna ta ma sukalĩ na ma pressure, namo nĩmaĩle ĩtha maisiw'a metho mũno, nũndũ maũwau asu methaa, saa ingĩ nĩmaetae maũwau angĩ matonya ũtuma ma affect ya metho, ĩsĩthĩa mũndũ ũsu no atonye kwaa metho. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũmbunge wa Kibwezi East, Jessica Mbalu, nĩwaendeea kũkũlya silikalĩ ĩnengane kwa mĩtũkĩ ilovya ila mũndũ wĩthĩawa avanĩĩe ũkwata athyũmũĩa wĩa kana retirement benefits, na ilovya isu inenganawe kwa mĩtũkĩ vate mathĩna. Mbalu aneeneie kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya retirement party kya Peterson Muya, ũla ũkũtũa e mwalimũ mũnene sukulunĩ wa Ũlĩlĩnzĩ Primary School na masukulunĩ angĩ ala wasomethisye. Nyie wana ũla mũkũũ wa Mheshimiwa Joyce Kambalu. As our Mheshimiwa at the rest, so that we can call her. Ningependa kuuliza serikali, ile pesa ya retirement benefit ipatiwe the retirees. Wasikose na waharakishiwe, walimu, any other government department waharakishiwe ndio waweze kujisaidia. That is the call I'm making to the government. Sababu tukiwa hapa leo tumeretire, but we need to be given our benefits as soon as possible. Mambo ya SHA, we know very well, tunajua ya kwamba tukishaenda retire, hata sisi wabunge tumeanza kuteta. Ukienda retire, we get a lot of maybe diseases, tumezeeka. Kuzeeka is already a disease by itself. So tungependa serikali iangalie those who have retired, the medical scheme wanaweza kuwa nayo, ndio tukue tunaweza kuishi maisha marefu. For now, I must congratulate Mr. Patterson Muya on his retirement, together with wasimamizi wake wenye wamesimamia, and you can see they are all retired. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Muse ndiendaa twongeleka lumu ĩva, ndienda ngathĩĩo. Ilumu ongelelo. Kĩu kĩtonyeka. Na i mbesa syauma va? Kĩveti wĩkĩa. Kama mũthemba waku ti ma kwongelelwa room. Mongelelo. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710666565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kalivu vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlye kũya Runyenjes. Ndoto ya kelĩtu kamwe ketawa Frida Bahati kuma ũtũinĩ wa Kathanjuri, kĩlĩonĩ mbunge kya Runyenjes, kaũndĩnĩ ya Embu, ya kũtw'ĩka mũtaalamu wa maũndũ ma mũtandao kana IT expert nĩyĩendee kwaya mũmbĩnĩ ĩtina wa mũmanyĩw'a ũyũ na ũla wasomeaa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Nguviu Girls na kũkwata grade ya B minus, na ĩtina esa kwĩtwa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu University kwaĩwa nĩ ndĩvi sya kĩsomo na syĩndũ ingĩ sya kũtũmĩa kĩla mũthenya yĩla wĩ sukulunĩ. Frida, ũla nĩ nyinya wa kamwana ka ũkũũ wa myaka 5, aumĩte mũsyĩ ũte na ũkwati, na nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũkwate kw'oko eanĩsye ndoto yake na aitetheesya nyinya wake, nĩkwĩthĩwa kwoo vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũmũtetheesya. Nikamanage kuitwa IT Embu University, na ndoto yangu ni kuwa IT expert, lakini changamoto yenye niko nayo ni kupata school fee. Nilimanage kwenda shule on Wednesday. Mimi nilienda tu nikareport juu sikuwa nimejipanga na kitu yoyote, then nikarudi nyumbani. So, ombi lako ni? Ombi langu ni nipate usaidizi wa kufanyiwa shopping na school fee. Kwa familia yetu tuko seven, lakini hakuna mwenye anaweza nipea hata usaidizi wowote. Hakuna mwenye amesoma, wote walioleka na wakaenda. Tumebakia mimi na mzazi na brother yangu anaenda tu vibarua na kurudi tu. Mimi ningepata uwezo wa kusoma, ningesaidia familia yangu, juu ni mimi nimebakia tu huku peke yangu, na nisaidie mzazi na huku nyumbani kwetu, na nisaidie wengine wenye wangetaka usaidizi wa kusoma. Baba ako? Baba alikufa 2018. Mama hakuna kazi anafanya, akipata kibarua ndo anaenda anatafutia cha kukula, akikosa tunatafuta tu huku nyumbani ama tunakaa hivyo. Na wewe una After nimemaliza shule nilikuwa nafanya kibarua na napata kidogo, nakuja nasaidia mzazi, tunanunua chakula. Siku inaisha hivyo. Nguviu Girls nilisaidiwa na kupata bursary na usaidizi ya watu, mtu anajitolea ananipea kidogo ya school fees, nasoma. Hii term ingine naomba usaidizi hadi miaka 4 ikaisha. Niliapply loan ya HELB na wakanitumia message, nimeapply, bado iko disbursement, bado haijatoka. Ningeomba kusaidiwa na school fee niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa IT expert.